Rego ubutari ubu ni ubw'abenegihugu bo mu Cankuzo, b'Inyanzarake, ubu ni ubw'igihugu cose. Ntibishoboka rero ko umuntu umwe aca aza akabwigaburira bwose ngo nzobaha ngo 100 000 000, ngo nanje nibwo baye rwanje. Ntibiba, uba wiyivye. Nico gituma irya kodi iriho, ce tuba ariyo somo dushobora kwemera yuko igihugu cibwa. Reka nico gituma ndiko ndazunguruka, niko bimeze. Ariko je ndankana n'abantu bicaye kwe. None reka ndababwira, mwumvise yuko ubu abashikiranganji n'amashikiranganji bagiye mu karuhuko, nabo ngo baruhuke. None ni kuki ntaruhuka? Ni kubera iki? Niko ndaza kubahimiriza, kuko je ndazi ubutumwa Imana yampaye. Mu bisanzwe Imana yaduhaye umwanya muremure wo kuruhuka, muremure munini cyane, iduha akanya gatoyi ko gukora. None mwe mufise ibibazo, mushaka kuruhuka muri ako kanya gatoyi kandi mufise umwanya munini wo kuruhuka. Imana yashize umuntu mu murima ngo awurime, awuzigame. Nico gituma mwumvise n'aba ndiko ndababwira nti aha ibidukikije bategerezwa gusubira kuhafurira, biyimba aho bariko barimba, ahandi baca bafurira imbere yaho, mubandanya ibikorwa gukingira ibidukikije. Erega aha hejuru aha niho murima, ahajya munsi n'aha leta, hejuru hariya noho munsi n'aha leta. Uwo mwaka ni umunyamwete n'umwana kw'ishuri ategerezwa kuronka amanota 90%. Niwahera tuzoca dusuzuma turabe ico twungutse muri uwo mwaka. Nico gituma ndiko ndaraba naho abariko bimba ubutare. Dutegereza kubona Uburundi bushoye ubutare kugira dutere imbere, twubake amabarabara meza, twubake ibitaro n'amashuri. Tudashoye hanze ntibikunda. Cyo gituma ndiko ndaraba ibintu byose bishobora gushora mu bindi bihugu. Ubu butare rero ubu nibwo buzoduteza imbere. Nabo nyene ndababwiye, babunyegeje tuzoca tubirukana. Ndababwiye rero, Imana yaduhaye igihugu ciza kirimwo vyose. Murabona ikawa muri imwe zirimbuka, ibigori naciye ahantu hose mbona ibigori. Mufise ubutare, kubera iki mudashaka kwiyumvira yuko ubu hageze aho twubaka igihugu? Urumva igihugu cacu ico tuzocubaka nta bandi. Ivyo bihugu byose wumva biteye imbere ni abenegihugu bakuye amaboko mu mpuzu, umwe wese arakora. Hagize uwusiba gukora, burya baduhombeje. Irigara murirwanye. Muravyumva? Hari ahantu abantu murasanga kwigara ni bibi cyane. Kurya utakoze ni bibi, ubuteye ubukene.